Марий Эл радион эфирыштыже «Чолга шӱдыр». Дмитрий Орайын повестьшым Шкетан да Марий самырык театрын артистышт радио эфирыште лудаш тӱҥалыт. Черетан акций 32-шо да 33-шо июньышто лиеш. Кумданрак сюжетыште. 2016-мшо ий сентябрь мучаште Марий Эл радион вияш эфирыштыже марий литературын классикше Сергей Чавайнын шочмо кечыже вашеш «Элнет» романжым тӱшкан лудмо акций эртен. Тыгак тунамак Майоров Шкетанын «Эреҥер» романжым лудыныт. А 2015-мше ий апрельыште радион коллективше Никандр Лекайнын «Кугу сарын тулыштыжо» романым лудмаш акцийым эртарен. А ынде вияш эфирыште Дмитрий Богословскийын сылнымутышто тудо Дим Орай лӱм дене палыме «Чолга шӱдыр» повестьшым лудаш тӱҥалыт. Ме тиде акцийлан тылзе ончычак кыртмен пижын ямдылалташ тӱҥалына, но шонымашыже ынде пел ий ончычак шочын. Мемнан радиопашаеҥна Татьяна Соловьева лач сылнымут ужашлан вуйын шогышо тиде шонымашым луктын да айста 9 май але чаманымаш кече 32-шо июньлан пӧлеклалтше тыгай акцийым эртарена манын. Эн тӱҥ шонымашнаже тиде кече амал дене чаманымашым ончыктымо да шарнымаш кече амал дене эше ик гана мемнан кугезе тукымнан подвигыштым, нунын талышке койышыштым ушештараш. Поснак кызыт тиде пеш чот пӱсӧ йодыш мый шонымаште кызытсе илышыште да самырык тукымым чын, поснак палемдынем, чын патриотизм шӱлышеш кушташ полша манын ӱшанена. «Чолга шӱдыр» повестьым кок кече 32-шо да 33-шо июньышто лудыт. Эрдене 9 шагат эр гыч тӱҥалын 13 шагат кечывал марте да кастене 16 гыч 30 шагат коклаште. Икымше кум акцийна чыла кумылан еҥ-влакым ушен. Ме эфирыштына йоҥгалтаренна, увертарен шогенна. Кӧн кумылжо уло гын, ушныза эфирышке, толза, лудса. Тыглай еҥ, пашаеҥ, студент-влак, сулен налме канышыш лекше-влакат мемнан деке ушненыт. Кӧн кумылжо лийын, кӧн жапше лийын да тиде акций кышкарыште эфирыштына роман гычын але произведений гычын могай гынат ужашым йоҥгалтареныт. Тиде гана ме Дим Орайын «Чолга шӱдыр» повестьшым чылт пӧръеҥ йӱк дене йоҥгалтарынена. Садлан тиде проектышке ты гана ме лач пӧръеҥ-влакым ушен улына. Тыште адакат артист-влак, театр пашаеҥ-влак, театр актер-влак уло кумылын тиде проектышке ушнат. Марий кундем гыч Кугу Отечественный сарыш 130 000 утла еҥ каен. Тышечын 73 тӱжем нарыже сӧй пасушто вуйжым пыштен. Совет Ушем герой кӱкшӧ чап лӱмым 44 еҥлан пуэныт. Марий-влак кокла гыч иктыже Марий Турек район Кугу Вочарма ялын шочшыжо Сергей Суворов лийын. Тудо тушман ваштареш кредалын, миномет да пулемет ваштареш шоген. Шкежат 6 гана ранитлалтын. Сергей Суворов геройла колен. Тудын подвигше Дим Орайым ончыч очеркым, а вара «Чолга шӱдыр» повестьым возаш таратен. Тушто Совет армийын тушман ваштареш кредалмаште тул вӱд вошт эртымыже ончыкталтеш. Марий Эл радион эртарыме акцийже эше ик гана произведенийым шарныкта да могай подвигым мемнан верч коча-кована-влак ыштыме нерген шоналташ тарата.